ल चाहिँ हामी पाना चाहिँ हामी पाना एकाडेमी अन्तर्गत मैले आज दिएको मोक टेस्ट 2026 जुलाई 18 रिभ्यू लिएर आएको छौँ। र सुरु गरौँ। विच अफ द फलोइङ इज द करेक्ट हाइरार्की अफ द नेपाल गभर्मेन्ट प्लानिङ साइकल फ्रम द लोएस्ट टु द सर्टेस्ट टाइम फ्रेम भनेको के हुन्छ भने लङ टर्म भिजन हुन्छ, अनि पेरियडिक प्लान हुन्छ, अनि एनुअल प्रोग्राम हुन्छ। हाइरार्की कस्तो छ भने लङ टर्म भिजन, अनि पेरियडिक प्लान, अनि एनुअल प्रोग्राम हुन्छ। गोर्खामा भूकम्प गएको बेला कति रेक्टरको म्याग्निच्युडको भूकम्प गएको थियो? 7.8। गोर्खा अर्को 2015मा चाहिँ म्याग्निच्युड अफ द रेक्टर भनेको 7.8 म्याग्निच्युडको भूकम्प गएको थियो। ओपन गभर्मेन्ट पार्टनरसिप विच नेपाल जोइन्ड इन 2018 प्राइमरी प्रमोट्स भनेको छ। ओपन गभर्नेन्ट पार्टनरसिप भन्ने बित्तिकै गभर्नेन्ट ट्रान्सपरेन्सी, सिटिजन पार्टिसिपेसन एन्ड एकाउन्टेबिलिटी थ्रु द ओपन डाटा एन्ड एन्टी करप्सन कमिटमेन्ट हुन्छ है त। ओपन गभर्नेन्ट पार्टनरसिप भन्ने बित्तिकै गभर्नेन्ट ट्रान्सपरेन्सी, सिटिजन पार्टिसिपेसन एन्ड एकाउन्टेबिलिटी थ्रु द ओपन डाटा एन्ड एन्टी करप्सन कमिटमेन्ट्स भनेर छ। अन्डर द नेपाल कन्स्टिट्युसन 2072 which body investigate the complaint against the constitutional body and the high ranking official भनेको छ कमिसन फर इन्भेस्टिगेसन अफ एब्युज एन्ड अथोरिटी। अन्डर द नेपाल कन्स्टिट्युसन 2072 which body investigated the complaint against the constitutional body and high ranking official भनेको चाहिँ कमिसन अफ इन्भेस्टिगेसन अफ एब्युज अफ अथोरिटी भनेर भनौँ। कम्प्रिहेन्सिभ पिस Accord, ACCRD Accord that the formal indeed Nepal decade-long am complete with the sign with year भनेको 2006 मा। Comprehensive Peace Accord that the formal indeed Nepal's decade-long army conflict चाहिँ 2006 सालमा चाहिँ साइन गरिएको। Comprehensive Peace ACCRD Accord 2006 मा साइन गरिएको। Nepal's national population and housing census is conducted every how many year? 10 इयर्समा है। नेपालको नेसनल पपुलेसन र हाउसिङ सेन्सस कन्डक्टेड एभ्री 10 इयर्स। सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट गोल 2015मा सुरु भएको र 2030सम्ममा चाहिँ के हुने भनेको छ। त्यसको टार्गेटहरू रहेका छन्। अनि पोभर्टी, हङ्गर, हेल्थ, एजुकेसन, इक्वालिटी, वाटर, इनर्जी, वर्क, इन्डस्ट्री, इनइक्वालिटी, 3Cमा सिटिज, कन्जम्सन, क्लाइमेट, वाटर, ल्यान्ड, पिस, एट लास्ट भनेको पार्टनरसिप भनेर 17वटा गोल रहेका छन्। त्यस पछाडि विच अफ द फलोइङ डिस्क्राइब द रेमिटेन्स इन द कन्टेस्ट अफ नेपाल इकोनोमी भनेको मनी सेन्ड बाई द नेपाली माइग्रेन्ट वर्कर फ्रम द अबोर्ड टु देयर फ्यामिली इन नेपाललाई चाहिँ हामी के भन्छौँ भन्दा रेमिटेन्स भन्छौँ। अन्डर द नेपाल कन्स्टिट्युसन 2072 द नेसनल ह्युमन राइट कमिसन इज रिकगनाइज अन्डर द विच टाइप्स अफ द कन्स्टिट्युसनल प्रोभिजन भनेको छ एज अ कन्स्टिट्युसनल बडी पार्ट अन्डर 27। नेसनल ह्युमन राइट कमिसन भनेको अ कन्स्टिट्युसनल बडी पार्ट 27मा छ है। नेसनल ह्युमन राइट कमिसन भनेको अ कन्स्टिट्युसनल बडी पार्ट अन्डर द 27 पार्ट 27। अन्डर द कन्स्टिट्युसन अफ नेपाल विच अफ द फलोइङ इज नट इन्क्लुडेड टु द डिरेक्टिभ प्रिन्सिपल पोलिसी एन्ड अब्लिगेसन अफ द स्टेट भनेको राइट टु कन्स्टिट्युसनल रेमिडिज। अन्डर द कन्स्टिट्युसन अफ नेपालको कन्स्टिट्युसनमा विच अफ द फलोइङ इज नट इन्क्लुडेड इन द डिरेक्टिभ प्रिन्सिपल पोलिसी अब्लिगेसन अफ द स्टेट पार्ट 4मा राइट टु कन्स्टिट्युसनल रेमिडी भन्दैन। के भन्छ त डिरेक्टिभ प्रिन्सिपल प्रोटेक्सन एन्ड द सस्टेनेबल युज अफ द नेचुरल रिसोर्स भन्छ। इन्क्लुसिभ पार्टिसिपेसन इन द स्टेट मेकानिजम भन्छ। अर्को प्रमोसन अफ ब्यालेन्स रिजनल डेभलपमेन्ट भनेर भन्छ। विच अफ द फलोइङ इन्टरनेसनल कन्भेन्सन मस्ट डिरेक्टली गभर्न द नेपाल्स अब्लिगेसन रिगार्डिङ टु द लेबर राइट माइग्रेट वर्कर भनेको द फरेन इम्प्लोइमेन्ट एक्ट 2064, डोमेस्टिक ल, बायोलेटरल लेबर एग्रिमेन्ट विथ द डिजाइनेसन कन्ट्रिज भनेर भन्न सक्छौँ। विच अफ द फलोइङ इन्टरनेसनल कन्भेन्ट मस्ट डिरेक्टली गभर्न द नेपाल अब्लिगेसन रिगार्डिङ टु द लेबर राइट अफ द माइग्रेन्ट वर्कर भनेको द फरेन इम्प्लोइमेन्ट एक्ट 2064, डोमेस्टिक ल अर बायोलेटरल लेबर एग्रिमेन्ट विथ द डेजिग्नेसन कन्ट्रिज भनेर भनौँ। नेपालको पोस्टल रोड हुलाकी सडक भनेर चाहिँ कसलाई भन्छ भन्दाखेरि मेची इन इस्ट एन्ड महाकाली इन वेस्ट, तराई थ्रु तराई भनेको चाहिँ हुलाकी सडक हो है नेपालको पोस्टल रोड।
The concept of administrative decentralization differ from the political decentralization, that is, transfer administrative and service ability delivery function to the lower level without necessarily developing the political authority. के अरे concept of administrative decentralization differ from the political decentralization is that transfer the administrative and the service deliver function to the lower level without necessarily uh, devolving the political authority भनेर भन्न सक्यो. नेपाल एग्रिकल्चरल डेभलपमेन्ट स्ट्राटेजी एडिएस 2015 देखि 2035ले ट्रान्सफर अफ नेपाली एग्रिकल्चर बाई एचिभिङ एन एभरेज एनुअल एग्रिकल्चर जिडिपी ग्रोथ रेट अफ 6%. नेपालको नेपाल एग्रिकल्चर स्ट्राटेजी 2015 देखि 2035ले इम्प्रुभ ट्रान्सफर नेपाल एग्रिकल्चर बाई एचिभिङ एन एभरेज एनुअल एक्सपेन्डिचर जिडिपी ग्रोथ रेट 6%ले बढाउने भन्ने टार्गेट छ 2015देखि 35सम्मको टार्गेट अनुसार. राइट टु क्लिन एयर भनेको आर्टिकल 30. हामी आर्टिकल 24देखि भन्दै जाऊँ 30सम्म. 24 भनेको अनटचेबिलिटी, 25 भनेको प्रोपर्टी, 26 भनेको 25 भनेको प्रोपर्टी, 26 भनेको कल्चर र रिलिजन, 27 भनेको इन्फर्मेसन, 28 भनेको प्राइभेसी, 29 भनेको अनि त्यस पछाडिका तिनवटा के आउँछ एउटा एक्सप्लोइटेसन र क्लिन इन्भाइरोमेन्ट 30मा अनि 31मा चाहिँ 31 भनेको चाहिँ एजुकेसन भनेर अनि 30मा पर स्पेसल जोन इकोनोमिक जोन एसइजेड इन नेपाल आर गभर्न अन्डर द विटेक भनेको छ स्पेसल इकोनोमिक जोन एक्ट 2073 है त. स्पेसल इकोनोमिक जोन एक्ट 2073 चाहिँ स्पेसल इकोनोमिक जोन एसइजेड चाहिँ तयार पारेको हो. द नेसनल फास्ट ट्र्याक काठमाडौँ निजगढ फास्ट ट्र्याक प्रोजेक्ट इज बिन कन्स्ट्रक्टेड बाई विट अर्गनाइजेसन भनेको छ नेपाल आर्मीले. नेसनल फास्ट ट्र्याक काठमाडौँ निजगढ फास्ट ट्र्याक प्रोजेक्ट इज बिन कन्स्ट्रक्टेड बाई द नेपाल आर्मीले बनाएको गोस्ट डेभलपमेन्ट प्रोजेक्ट जिडिपी इज बेस्ड फर द टोटल मार्केट भ्यालु अफ अल फाइनल गुड्स एन्ड द सर्भिस प्रोड्युस विदिन द कन्ट्री बोर्डर इन द गिभन पिरियड. ग्रस डोमेस्टिक प्रोडक्ट भनेको चाहिँ के भने द टोटल मार्केट भ्यालु अफ द अल फाइनल गुड्स एन्ड सर्भिस प्रोड्युस विदिन द कन्ट्री बोर्डर इन द गिभन पिरियड भनेर छ. द जियोग्राफिकल इन्डिकेसन जिआई ट्याग अफ द प्रोजेक्ट प्रोटेक्ट द प्रोडक्ट एसोसिएट विथ द स्पेसिफिक ग्राफिकल ओरिजिन विथ नेपाली प्रोडक्ट हेज रिसिभ द जिआई ट्याग भनेको छ फलदेव. एउटा तेर्थुम ढाका क्लोथ तेर्थुम, अर्को इलामको टी र जुम्लाको एप्पलले चाहिँ तिनटैले चाहिँ के ट्याग पाएको छन् जियोग्राफिकल इन्डिकेसन ट्याग पाएको छन्. अन्डर द नेपाल 3 टायर फेडरल स्ट्रक्चर डिस्ट्रिक्ट कोअर्डिनेसन कमिटी डिडिसी इज primarily function to coordinate and facilitate cooperation among the local government र प्रोभिन्सियल फेडरल गभर्मेन्ट विदिन द डिस्ट्रिक्ट. डिस्ट्रिक्टभित्रको गभर्नेन्ट र प्रोभिन्सियल गभर्नेन्टको लोकल प्रोभिन्सियल र फेडरल गभर्मेन्टको कोअर्डिनेसनको लागि चाहिँ के बनाएको हो भन्दाखेरि डिस्ट्रिक्ट कोअर्डिनेसन कमिटी डिडिसी फर्म गरिएको हो. नेपाल क्लाइमेट भल्नरेबिलिटी इन्डेक्स ऱ्याङ्किङ consistently place Nepal among the most climate vulnerable country globally, primarily because of its mountain terrain, high dependency of the climate sensitive sector, agriculture, water, low adaptive capacity and exposure and the glacier lake adverse frost र इराटिक मनसुनले गर्दाखेरि त्यस्तो भएको हो. मुलुकी दिवानी अथवा सिभिल संहिता दिवानी संहिता 2074 came into the post replacing the early Mulki and provision. It preliminarily codified के civil law matter including contract, property, family and succession right. मुलुकी देवानी संहिता 2074 किन आएको भन्दाखेरि सिभिल ल म्याटर इन्क्लुडिङ द कन्ट्र्याक्ट, प्रोपर्टी, त्यसरी फ्यामिली र सक्सेसन राइटको आधारमा. विच अफ द फलोइङ नेपाली इन्टु द कर्णाली रिभरमा चाहिँ भेरी, तमोर, कोशी, राप्ती पनि होइन, तिना पनि होइन, भेरी चाहिँ हो है कर्णालीमा. जिरो बेस बजेटिङ जेबिबी इज एप्लाइड अन द नेपाल गभर्मेन्ट फाइनेन्सियल म्यानेजमेन्ट रिक्वायर द्याट एभ्री बजेट साइकल अल एक्सपेन्डिचर मस्ट बी जस्टिफाइड फ्रम द स्ट्याज विदाउट रिफरेन्स टु प्रायर इयर एलोकेसन. जेरो बेस बजेटिङ भनेको के भने एभ्री बजेट साइकल अल एक्सपेन्डिचर मस्ट बी जस्टिफाइड फ्रम द स्ट्याज विदाउट रिफरेन्स अफ द प्रायर इयर एलोकेसन भनेर भन्न सक्छ. Which constitutional body does not submit its annual report to the president? नेसनल प्लानिङ कमिसन को चाहिँ गरिँदैन है. एनपिसीको चाहिँ
गरिँदैन। अरू पब्लिक सर्भिस कमिसन पनि राष्ट्रपतिलाई बुझाइन्छ। कमिसन फर द इन्भेस्टिगेसन अफ एम्बुस अफ अथोरिटी पनि बुझाइन्छ। अफिस अफ अडिटर जेनरल पनि बुझाइन्छ। तर के चाहिँ बुझाइँदैन र नेसनल प्लानिङ कमिसन चाहिँ राष्ट्रपतिलाई बुझाइँदैन। डज नट सबमिट लेबलिङको जिएफडब्लु एफएम एमजेओएल भयो जस्तै अब एलको जीको एल जिरो भने चाहिँ उल्टो भएको छ अनि पछाडि बिचको भने चाहिँ यहाँ उल्टो मात्रै हेरिदिने टी सुरुमा आउने जी लास्टमा हुने सो तान्दा भयो 2/3 त्यो डिफ्रेन्ट भनेको 1को 3/5 5/8 8/13 13/21 21/24 3मा 2 जोड्दा 5 5 3 जोड्दा 8 8मा 13 जोड्दा 21 21मा 13 जोड्दाखेरि 34 34मा 21 जोड्दाखेरि 55 भने चाहिँ 55 एन्सर भइहाल्यो। रानीज मदर ब्रदर सन्स चाहिँ सुरेश हो भने रानी रिलेटेड टु सुरेश भनेको चाहिँ के हुन्छ कजन मेटर्नल कजन। कन्ट्र्याक्टर वाक 8 किलोमिटर इस्टतिर हिँड्नु अरे अनि 6 किलोमिटर नर्थतिर हिँड्नु अरे। त्यस पछाडि 16 किलोमिटर वेस्ट हिँड्नु भनेपछि कति भन्दाखेरि 8 भनेपछि फेरि 8 त्यस पछाडि 6 भनेपछि 6को स्क्वायर प्लस 8को स्क्वायर भने चाहिँ कति 100 भनेको 10 किलोमिटर भनेपछि सोम ब्रिज आर ओल्ड केही ब्रिजहरू ओल्ड भयो अरे। अल ओल्ड स्ट्रक्चर निड इन्सपेक्सन सबै ब्रिजले चाहिँ इन्सपेक्सन चाहिन्छ भने कन्क्लुजनमा के सोम ब्रिज निडको इन्सपेक्सन ठिक छ। अर्को भनेको चाहिँ हाम्रो अल ब्रिज आर ओल्ड भन्नु मलाई मिलेन ओन्ली कन्क्लुजन एजम्सन फर्स्ट इज फलो। अब रोड कन्स्ट्रक्सन क्र्यु 15 वर्कर क्यान 1800 मिटर 12 दिनमा अनि 8 घन्टा पर डे काम गरेर भनेपछि 96 घन्टा काम गरेर 15जना वर्करले 96 जम्मा 96 घन्टा काम गरेर 1800 मिटर बाटो गऱ्यो भने 20जना वर्करले 9 चौको 36 घन्टा काम गरेर कति दिनमा चाहिँ कति मिटर चाहिँ बाटो गर्छन् भनेर भनेको छ भनेपछि 1687.5 मिटर। अब यसको भ्यालु भने 15को स्क्वायर माइनस 14को स्क्वायर प्लस 13को स्क्वायर माइनस 12को स्क्वायर प्लस 11को स्क्वायर माइनस 10को यस्तो सजिलो छ। 15को स्क्वायर प्लस 13को स्क्वायर प्लस 11को स्क्वायर गर्ने अनि माइनस 14को स्क्वायर 12को स्क्वायर र 11को स्क्वायर जोडेर घटाउने भइहाल्यो 75 आउँछ। चुज द अर्डर अफ द फलोइङ एनालाइसिस बिम अडमी आउट भन्दा पनि यो त बिमको बेन्डिङ कोलमको बक्लिङ फाउन्डेसनको सेटलमेन्ट भनेपछि रिटेनिङ वालको ओभरटर्निङ भयो। 2 इनलेट पाइप ए एन्ड बी क्यान फिल द वाटर ट्याङ्क 20 र 30 छ अरे एन्ड आउटलेट पाइप सी इम्टी इन 50 मिनेटमा हुन्छ अरे। इफ अल 3 आर ओपन साइमल्टेनियसली 20 र 30 भनेको 60 हुन्छ भनेपछि 3 अनि यतापट्टि 2 3 र 2 भनेपछि अब 3 2 अनि 15 पनि त हुन्छ 15 त्यहाँ 15 5 चौको 60 4 भनेपछि के हो 3 2 5 1ले 3 2 ले 5 माइनस 1 भनेको त्यति भनेपछि जम्मा के 60 डिभाइड बाई 1 गऱ्यो भने चाहिँ के हुन्थ्यो भन्दाखेरि 60 मिनट हाउ लङ इट टेक टु फिल द ट्याङ्क भनेको 60 मिनट तर 90 लाग्छ 60 मिनट। क्रिटिकल पाथ अफ द प्रोजेक्ट द लङ्गेस्ट पाथ थ्रु द नेटवर्क रिजन भनेको एनी डिले अलङ द क्रिटिकल पाथ डिरेक्टली इन्क्रिज द टोटल कस्ट अफ द ड्युरेसन हुन्छ बोथ एनबिआर करेक्ट भनेको छ है त करेक्ट एक्सप्लेन भनेको छ के भन्न सकेन क्रिटिकल पाथ अफ द प्रोजेक्ट द लङ्गेस्ट पाथ थ्रु द नेटवर्क रिजन एनी बिकज एनी डिले अफ द क्रिटिकल पाथ डिरेक्टली इन्क्रिजेस द टोटल कस्ट अफ द ड्युरेसन टोटल प्रोजेक्ट ड्युरेसन भयो। एन्ड सिभिल इन्जिनियर इन्भेस्ट 50,000 8% पर एनम कम्पार्ट बाटो भनेको 50,000 इन्टु 1.08 को स्क्वायर भने चाहिँ 58,320 भयो। हाइवे रोड र नेसनल हाइवे भने हाइवेको रिलेसन भनेको नेसनल हाइवे सर्कल फुल्ली इनसाइड द हाइवे अनि हाइवे इज फुल्ली इनसाइड द रोड। त्यस पछाडि कुनै पनि दुईवटा डिजिटको डिफ्रेन्ट चाहिँ नम्बर र त्यसको अप्टेन बाई द रिभर्सिङको 36 हुन्छ अरे 73 अब यो चाहिँ अप्सनबाट जाने जस्तो 73मा माइनस घटायो भने 37 घटायो भने कति हुन्छ भन्दाखेरि कति हुन्छ 36 हुन्छ अनि दुईवटा डिजिट भने चाहिँ त्यही 73 भयो। एसिई सिइजी जिइजिआई जिआइके भनेपछि अब आइजेके भनेपछि आइके आइजेके एलएम आइकेएम हुने भइहाल्यो। प्रोजेक्ट क्यान बी कम्प्लिटेड 50 दिन बट 10 वर्कर लेफ्ट आफ्टर 20 डेज अरे द रिमेनिङ 40 वर्कर टु 40 मोर डेज टु कम्प्लिट हाउ मेनी वर्कर इम्प्लोय भनेको 50 वर्कर यो सजिलो भयो सजिलो। द पेरिमिटर अफ द ट्रेङ्गुलर प्लट इज 480 मिटर छ अरे
रेसियो भनेको 3:4:5 भनेपछि सबभन्दा सुरुमा अब 3x + 4x + 5 गरेर 480 गर्ने, त्यहाँबाट गर्ने अनि 3x + 5 अनि एरिया निकाल्ने, एरिया निकाल्ने रुट अन्डर एस इन्टु रुट अन्डर एस माइनस ए एस माइनस बी एस माइनस सी गर्ने अनि त्यहाँबाट निकाल्न सकिन्छ। 150जना कन्डक्टरले चाहिँ 80 बिड रोडको लागि, 60 बिल्डिङको लागि, 50 ब्रिजको लागि छ भने अब बिड अफ द रोज 15 यसलाई भेन डायग्राम बनाउने अनि गइहाल्छ। द कस्ट अफ द कन्स्ट्रक्सन अफ वायर एन्ड ब्रिज 125 125 भयो। अब 125को फेरि 20% घटायो नि त। लेन्थ अफ द वायर चाहिँ कति हुन्छ भन्दाखेरि त्यही 125को 20% भनेको 20 × 5% भनेपछि 125को 20% भनेको कति हुन्छ 5, त्यही 25 भनेपछि कति 0, केही पनि चेन्ज हुने भएन। पोइन्ट नम्बर डिभाइडेड गिभ्स 3 रिमाइन्डर 2 डिभाइड बाई 5 गिभ्स रिमाइन्डर पोइन्ट डिभाइडेड 7 चाहिँ पनि अप्सनबाटै जाने 104लाई त्यसो गर्दाखेरि हुन्छ। 6को अपोजिट भनेको 2 होइन 3 होइन 2 होइन 2 होइन 3 होइन 4 होइन 5 पनि होइन भनेपछि के हुने भयो 1 हुने भयो। आइडेन्टिफाई द फिगर कम्प्युटर त्यो भइहाल्यो। यो त्यो पट्याउँदा त्यो हुने रहेछ यो। अब डिस्ट्रिब्युसन, अब आएर हाम्रो सब्जेक्टिभ। The distribution factor in the moment distribution method for the member it has joined is the ratio of relative stiffness of the member to the total stiffness of the all member meeting at the joint. Fatigue failure in the structural steel member occur when the member is subject to the repetitive cycle of the fluctuating stress leading to the crack initiation and propagation even at stress well below the static yield strength. In a simply supported beam, the point of contact flexure is the location where bending moment changes in sign. Simply supported beam has a point of contact flexure is the location where bending moment changes its sign. Influence line diagram for the bending moment moment at the mid span of the simply supported beam of the span rail is a triangle with the maximum ordinate L/4 at mid span. The influence line diagram for the bending moment of the mid span of the simply supported beam is the triangle with the maximum ordinate L/4 at mid span. According to the IS 456, the minimum clear cover for the main reinforcement slab mild exposureमा 20 mm राखिन्छ है। मिनिमम क्लियर कभरेज according to the IS 456 the minimum clear cover for the main reinforcement in the slab mild exposure को लागि 20 mm राखिन्छ। Latitude in the traversing line in sorbang is defined at its projection on the north-south reference direction, positive northing र negative southing. Latitude of the traverse line in the sorbang is defined as its projection on the north-south reference direction, positive northing, negative southing. The 3-point problem in the plane table sorbang is solved by the Layman method or trial and error method. Layman method LESMN Layman method र अथवा ट्रायल एन्ड एरर मेथडबाट 3-point problem चाहिँ प्लेन टेबल गरिन्छ। त्यस पछाडि बेन्चमार्क लेबलिङ इज क्यारिड आउट अक्रस द लङ रुट फ्रम द बेन्चमार्क टु अनदर देन इट्स रिटर्न इज कल्ड benchmark labeling carried out across the long route from the benchmark to the another then it is written is called fly labeling भनेको छ। Triangulation surveyमा spherical axis E for the triangle formed on the surface of the earth is given by E is equal to area of the triangle by r square in radian where r is the earth radius. Triangulation surveyमा spherical axis का फर्मुला area of triangle by r square in radian हुन्छ है त। नक्षत्र स्टार मेथड फर द सर्भेइङ रिमोट इनएक्सेसिबल पोइन्ट युजेस अ कम्बिनेसन अफ द रिसेक्सन एन्ड इन्टरसेक्सन फ्रम द नोन कन्ट्रोल पोइन्ट। नक्षत्र अथवा स्टार मेथड चाहिँ के को लागि युज गरिन्छ अरे भन्दाखेरि कम्बिनेसन कसरी युज गरिन्छ कम्बिनेसन अफ द रिसेक्सन एन्ड इन्टरसेक्सन फ्रम द नोन कन्ट्रोल पोइन्टबाट। Creep in the concrete under the sustained compressive load defined as the long-term time dependent deformation under the sustained stress and stresses within the elastic range. Long-term time dependent deformation under the sustained stress and the stress within the elastic range भनेको creep भयो। Modulus of the elasticity of the milestone is approximately 200 GPa. Modulus of elasticity of the milestone is approximately 200 GPa. The crossing strength change, the brick IS
3495 the specify the minimum average compressive distance of the first class brick भनेको 10.5 न्युटन पर mm square minimum compressive distance first class brick भनेको 10.5 न्युटन पर mm square specific gravity of the OPC cement by Leach Attilas Flax method is approximately 3.15 which of the following is the corresponding for the plywood भनेको plywood veneer are laid with alternative gain direction at the 90 to minimize the 90 degree to minimize the wrapping and improve the dimensional stability and strength of the bolt direction. Shotcrete is the method of concrete application where concrete is pneumatically protected at the high velocity on the surface, compacting under its own impact without formwork. Shotcrete भनेको के हो भन्दाखेरि concrete is pneumatically projected at the high velocity onto a surface, compacting under its own impact without formwork भनेको छ. नोमिनल मिक्स M20 पर IS 2000 त सिमेन्ट स्यान्ड एग्रिगेट रेसियो भनेको 1:3 हुन्छ है त 1:3. थर्मल क्रैकिंग इन द मास कंक्रीट स्ट्रक्चर एक्जाम्पल ग्रेविटी डैमेज primarily caused by the temperature gradient during the casting causing differential expansion and subsequent tensile cracking on cooling of the outer surface relative to the still hot core भनेर चाहिँ भन्न सकियो. Cover block अथवा spacer is used to the reinforced concrete construction ensure the adequate concrete cover over the reinforcement to protect against the corrosion, fire and ensure bond. Cover block spacer is used to reinforce concrete construction ensure the adequate concrete cover over the reinforcement to protect against the corrosion, fire and ensure bond भयो. The flexural strength modulus of the rupture of the concrete approximately related to the compressive strength भनेको मोडुलस अफ रप्चर भनेको 0.75 into root under FCK न्युटन पर mm स्क्वायरमा. Cone penetration test provides the continuous swell profile by measuring continuous tip resistance QC and slip friction Fs as the cone is pushed at the constant rate. Cone penetration test is provide the continuous swell profile by measuring continuous tip resistance QC and slip friction Fs as the cone is pushed to the constant rate. Capillary rise is inversely proportional to the effective grain size D10. Capillary rise as is inversely proportional to the effective grain size D10 so that finer shall have greater rise. Earth pressure at rest K0 is normally consolidated swell with the friction angle phi and the estimated by the Jackies formula भनेको K0 is equal to 1 minus sin phi. Earth pressure at rest भनेको Jackie formula K0 is equal to 1 minus sin phi भनेर भयो. Vibro compaction ground improvement technique is most effective for loose granular cohesion swell, sand and the gravel where vibration density fight the swell भनेको छ. Vibro compaction भनेको loose granular swell अथवा cohesion swell, sand र gravel लाई where variation density fight the gravel छ भने त्यस्तो भनिन्छ. Bench air test is used for the rapid determination of the which property of the swell is भनेको चाहिँ in situ undrained shear strength CU of the soft to the medium swell है त. in situ undrained shear strength अथवा soft अथवा medium clay को लागि चाहिँ shear bend test युज गरिन्छ. shear bend test is used to the rapid determination of which soil property in the field भन्यो भने चाहिँ in situ undrained shear strength of the soft medium clay भनेर भयो. Variation order in the construction contract is issued to the formally direct to the change in the scope, quantity, quality or the sequence of the work that modified to the original contract. Variation order in the construction contract is issued to formally direct a change in scope, quality, quantity or sequence of the work that modify the original contract भनेर भन्न सक्यो. Resource constraint scheduling which two activities complete the same limited resource that general priority rules is applied भनेको छ. activity with the less total fault most critical first भयो and the resource first minimize the project delay भनेर भन्न सक्यो. Mobilization advance is given to the contractor in Nepal engineering project is typically limited to what percent of the contract value must be secured by 20% of the contract value. Mobilization advance चाहिँ given to the contractor in the Nepal government project is typically limited to the what percent of the contract value must be secured by भनेको 20% of the contract value secured by the bank guarantee का साथ. Punch list also called the Sang list in the construction management is prepared to record the outstanding defect, incomplete work item not meeting specification that must be ratified before the final acceptance.
punch list भनेको के हो भन्दाखेरि it is also called a sank list in the construction management is prepared to record outstanding defect, incomplete work and item not meeting specification that must be rectified before the final acceptance भनेर भन्छ। The critical chain project management CCPM method for the development of the EU high gold rate improve the CPM by PRT by focusing on resource constraint and placing the project buffers and statically rather than the padding individual tasks based on the theory of constraint गरेर गर्न सक्यो। A contractor has completed the work exactly as per drawing, but engineer discover that drawing themselves contain an error. According to the sound contract administration practice, the most appropriate action भनेको issue of the variation change order in according to the with the contract and determine any justified adjustment in the cost or the time भनेर भयो। Variation in quantities caused in the road contract allow the payment adjustment when the actual quantity of any BOQ item deviates the estimated quantity by more than 25%. Variation in quantity causes in road contract allow payment adjustment when the actual quantity of any BOQ item deviates the estimated quantity by more than 25% भन्दा तलमाथि भयो भने चाहिँ भेरिएसन्स इन क्वान्टिटी कज द रोड कन्ट्राक्ट पेमेन्ट एडजस्टमेन्ट गर्न मिल्छ अरे क्या 25%। The economic life of the construction equipment is defined as the rate at which the total annual cost भनेको ओनरसिप प्लस अपरेटिङ इज मिनिमाइज द मोस्ट इकोनोमिकल पिरियड भनेको चाहिँ ओनरसिप भयो। इकोनोमिक लाइफ अफ द कन्स्ट्रक्सन इक्विपमेन्ट इज डिफाइन्ड एज द एज विच द टोटल एनुअल कस्ट ओनरसिप र अपरेटिङ कस्ट इज मिनिमाइज द मोस्ट इकोनोमिकल पिरियड अफ द ओनरसिप भनेर भन्न सक्यो। अर्नेस्ट मनी डिपोजिट सबमिटेड बाई द बिडर इन नेपाल प्रोक्योरमेन्ट process भनेको forfeited from the bidder when withdraw of the bid after the suspension within the validity period or fail to sign the contract after being awarded। Trunky contract भनेको के हो भन्दाखेरि a contract where contractor is responsible for all design, procurement, construction and commission handling over fully operational facility to the client भनेको trunky contract। Half section view in engineering drawing is used to the symmetric object where the one half is shown at the section and other half of the external view saving the drawing in the space। As NVC the minimum width of the entrance door for the public building to allow the wheelchair access। wheelchair access को लागि minimum width भनेको public building मा 0.9 मिटर 0.9 मिटर। NBC को लिए minimum width of the main entrance door for the public building to allow the wheelchair access भनेको 0.9 मिटर। The structural drawing मा retaining wall T12 at the rate 200 EF भनेको 12 mm diameter high yield bar at 200 mm center to center spacing each face of the retaining wall। As build drawing record drawing are prepared after the construction। Build drawing चाहिँ after the construction is complete reflecting the all change made during the construction so the actual build condition of the structure। Payback period method of the project evaluated in the criticized mainly because it ignored the time value of money cash flow occurring after the payback period potentially favoring the short term project or the better long term one भनेर भनेको छ। Capital recovery factor CRF convert the present sum into the series of equal investment payment A over the year of the investment भनेको चाहिँ प्रेजेन्ट भ्यालुलाई चाहिँ एनएलटीमा लानु पर्यो भने I times 1 plus I को पावर n by 1 plus I को पावर n minus 1 हुने भयो। Make or buy decision for the construction component the primary economics criteria भनेको compare the total relevant cost making in housing versus total cost of the buying considering the fixed and the variable cost different of strategic factor। Make or buy decision for the construction component primary economic criteria भनेको compare the total relevant cost of the making in house versus total cost of the buying consider fixed and variable cost differences and strategic factor। Land acquisition 2034 ले नेपाल empower of the government acquire the private load for the public procurement by paying fair market value compensation to the land over period of acquisition। फेयर मार्केट भ्यालु कम्पेन्सेसन गर्दाखेरि
टु द ल्यान्ड ओभर प्रायर टु एक्विजिसन भनेको ल्यान्ड एक्विजिसन 2034 नेपाल इम्पावर द गभर्मेन्ट टु एक्वायर द पब्लिक ल्यान्ड फर द पब्लिक पर्पज बाई पेइङ फेयर मार्केट भ्यालु कम्पेन्सेसन टु द ल्यान्ड ओभर प्रायर एक्विजिसन भयो। सिपिएम नेटवर्कमा चाहिँ which is always true for the critical activity. Any delay in its completion directly delay the project completion unless the critical path change भनेर भन्न सकियो। Which of the following is an engineering service agreement define the exact scope of the professional service to the engineer consultant its obligation to the deliver भनेको term of reference TOR scope of the service clause term of reference TOR scope of the service clause भन्यो। Construction safety plan required for the major infrastructure project in Nepal must include the age minimum, hazard identification, risk assessment, control measure, emergency responsive procedures, and safety monitoring plan. Certificate of the completion taking over the certificate in the construction contract is issued when the work are sustainably complete to the satisfaction and engineer client are ready for the intended use को लागि। इन्टेलेक्चुअल प्रोपर्टीमा चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि प्रोटेक्सन अफ द सिभिल इन्जिनियर ओरिजिनल स्ट्रक्चर डिजाइन ड्रइङ फल अन्डर द विच क्याटेगोरी अफ द आइपी इन्टरनेसनल कपिराइट भयो। द नेपाल इन्जिनियरिङ काउन्सिल रेजिस्टर्स इन्जिनियर्स इन हाउ मेनी बोर्ड इन्जिनियरिङ डिसिप्लिन ग्रुप भनेको 10जना मोर देन 10 कन्फ्लिक्ट अफ इन्ट्रेस्ट मस्ट बी डिस्क्लोज बाई द प्रोफेसनल इन्जिनियर वेन the engineering personal financials or other interests could improperly influence their professional judgment or objectivity to their service मा चाहिँ conflict of interest must be enclosed by the professional engineer भनेर यसरी हाम्रो जुलाई 18 को 2026 मा मैले 81 वटा मिलाएको थिएँ र सकियो।